Виль праздниклэн одӥгез валтӥсь йылолэз — выль емышлы сиён-юон пӧзьтон. Виль — со семья праздник шуыса лыдъяське. Гуртоос та нуналэ ӟазег, ӵӧж, курег яке така вандо, сӥлен шыд яке ӝук пӧзьто. Озьы гужем ӵоже будэтэм емышез данъяло. Ижкарысь Кызьпу арамаын радъяськись праздниклэн но аслаз сям-йылолыз вань. Калык выль емышлы сӥзем шулдыръяськонэ будэтэм бакча сиёнъёссэ вае. Мон таӵе огреч будэтӥ. Та кузя ай первоез ай тӥни со. Ижкартӥ но вайи. Куд быдӟа со, мертады-а? Ой, ой, мерта. Ну, 50-лэсь бадӟым дыр та. Яратон, конечно. Ой, дыдъёсы шуыса потӥсько. Будӥды-а, да, туннэ. Китай сорт кияреныз нылкышно ушъяське. Мусояса будэтӥд ке, емыш одно удалтоз, шуэ Людмила Карепанова. Ижкарысь Кызьпу арамаын Виль праздник туэ 13-тӥ арзэ радъяське. Выль праздник со выль емышъёсты дано карон. То есть ми тау шуиськом инкуазьлы, куазьзэ сётӥз шуыса, тани нюлэскысь но емышъёсты, садысь но емышъёсты, бичан, будэтон сётӥз шуыса. Зорзэ Инмар ӧз жаля туэ, шундыез но куке-куке потылӥз. Удалтыны кулэ кадь емыш. Емыш вуэ, ваньмыз узы-боръёс но, ваньмыз, мар вань будэ музъем вылын, бакчаын мар вань будэ, ваньзэ сое выль емышен веръян дыр 2 числое. И туэ удалтӥз-а емыш? Удалтӥз, удалтӥз, губи но трос удалтӥз, эмезь но удалтӥз, туж удалтӥз, туж умой. Удмуртъёс инмысь кизилиос мында мед йылозы. Инмарлы куриськонэн вазисько вӧсясьёс, Инмарлы тау карыса, берекетэн улон курыса. Бӧрысь ини ӝук сиыны но шулдыръяськыны. Ӝук ваньмызлы тырмиз, ческыт кошкиз. Вероника Ваулина, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал.